Enkai e Musa. Ode ena. Ayewa. Ai, ore iyie oltung'ani lolaji lang. Ero supa. Ai, eko oleng oltung'ani lolaji lang. Manita ake enkaji. Akitukuse taa taata basi. Che. Awo. Akitukuse taa taata basi oltung'ani lolaji lang. Ero supa Supa oleng. nye, supa nye. Keja. Sawa pi. Ero ni mshele lenga wala kwaran. Ai, aketii apa olong ina daa basi. Kake entawuo eyieu kinyalakino ina paelong orgela. Kinyalakino. Kumbe ore Ore ina naa najo ore naa peepuoi oljukua. eh Tapala mabaiki iyiook ayier kuna munono. kake ore ina olong ina toki naisho iyiook kurunga Eh. atunukaki duo basi. Ore topi. Nakitoki ake kigira apayian olorika. Che. Hai, entawuo kake sidai. Hai. Tukuse taa taata basi. Baba arashe ele linyang'u tolapa ilo shumari. Alo ilo shumari lalike. Sidai taa ilo shumari lino lonyor Enkai. Ero ilo shumari. Hai. Aewuo palo. Nebik intokitin enyenak Naa basi. ketabawua ele shumari ele sokoni le kimukunta inji. Eh. Nanu aiteru ang'amaa. Hai. Oi, oi nakito. Hai, tolo nanya olonyor Enkai. Neeku netii ilo shumari ina olong inyang'u kulo arash ina olong osokoni. Ore ina olong ajoki tapala matabaiki ina sokoni amu Ele naa sidai credit ilo shumari lino. sidai pii. Ore naa paelong kata pekiutaki ilo duka, basi ore taa credit hamsini nainyang'ua, aoshito duo. Ebik credit enye basi. Kebik pii naa Ore ore ninye likae mushele, ole ninye likae mushele amu ele oshiake nayau tolikae meroi oshi likae mushele, le naijo keyier ake inkiri naijo kibung'a, neeku kurma kurma, ele kake sidai. Era ilo shumari orkiti mushele lijo king'ou inkik empuus, ele sidai taa ilo mushele basi. Naa nchoo ebaiki nipik ninye ing'uai. Ele Era ng'iro, ajoki musho. ele ng'iro. Ele ng'iro. Naa lolo karasha ake duo latetela basi. Ajo ake sinanu kenya lalo ainyang'u. Akitoponaki ele payian shai. Pakita era ajoki ore ilo shumari, Eh, ore peebau ele sokoni le mukunta, eh. nanu naiteru ang'amu. Naa ilo shumari orikito. Eitu ara igil eitu isulie taa sokoni e mukunta. Ore nkerra vile ninya. Nepikaki duo mpisai basi. Maa olchumari lolonyor Enkai. Sidai ake duo ena toki basi. Nairo. Karibu taa shai oleng. Supa oleng. Karibu oleng. Supa oleng ero. Haat. Emetii enkai kiti kombe? Paa mincho ormoruo shai. Ele ake ayieu naaji amu ijo naa kaya ake elukunya. Ormoruo shai amu eoni olapa lomushele lendaa ang. Ore ninye nena tonkena natipikaka iyie ilo payian apa ilong, ele mayiolo ajo kaayieu nateyiara amu ajo itushulushula ake wenkaji ino nemisuja aitobiraki ina olong naanyori. Kwanza ilo ore ilo ayioni lopi nkiyia ashu kurt lilo payian, ele kake mening'isho ilo payian. Nakitoki ake kiti shai. Mening'isho basi. Mening'isho basi. Mpaka inye ingira aikunari te sokoni le Jumaa. Ele kake maata amu ore apa ilong oleng neitu ake abireta. Ele naing'ua naa apa ilong tidia kop emoi. Ele kake agol ena maisha nikitii. Nemikintoki ake aipotunye nchai amu mekure etii sukari. Iyioo toi kuna sukarini. Iyie tiai, kanu ibayie piyau sukari. Netuata apa sinye kituak lukuny basi. Etua naa iyiok taata otapala amu ore naarri kata naarri duo emisho iltasati kulo loiu iyiok. Naarri ake nkuti shipishipi natii enkituak basi. Iyiok ake duo oirraga basi atoni amadai. Nitaboloyie enkae tolchoni. Ore ake inkoji neipiku enkitok nasaaki. Ele kake iyiok mekure eetae payian le taata. Kake ore taata tenaa nanu, tapala siiyie. Apailong ake airragie nai tenewueji. Apailong ake aipurupuro tene. Ji kanyoo ijito ele payian? Iyiolo ajo kaivumilia ake duo. Ekilotu ake duo aitanyamal enaake, miyau enkurma oonkera. Nikilotu ajoki tenewueji, ji ataara, ekiar enaake. Mishoru enkiti chokooni Meyau enkurma kiti ei neyau. Aidong irpaek, aidong irpaek basi. Nanu nalo ilnyanya alo paisho inkera enkurma, meyau ninye ele morok, ele ake duo aokisho tenang'ura. Tantanyok sii amu kalo enkang' ang. Ah, iyero aidong, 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 Kaloito aidong enkang' kulie paek lapa lolo lagira olchamba. Kaloito enkang' ang. Ha, aidong. Ero ero ore ena ore ena lapa paek likinapita ele shamba lai. Tenaijo kaidong emepasha ninye Kalo nanu enkang' ang. Kaloito. Kalo. Amu Etabakia tewueji enkang inyi. maitulia. Aivumilia ele moruo oleng. Entawuo ai, entawuo ai, ntashe kidogo, ntashe kidogo. Ntashe irmaatiliki amu. Ntashe, ero maar. Nchoo taa. Ntashe Sie. Ntashe siiyie. Ngai matupuku. Ngai siiyie matupuku. Etiakaki irmaata enkang. Emenare enkang ino. Entawuo emikintabaiki sende wueji matapoho menang'a. Eng'ura ena ketii entasat. Oo naa nkera. Ya. Emepuo enetii ng'otonye. Ang'ae nemeeta Menare ng'otonye? enkang inyi. Ang'ae nemeeta ng'otonye? Yiolo amu nanu nalo. Nanu nalo. Nanu nalo. Ah, atejo nanu nalo. Ah, atejo toi kalo. Meeta Kalo. eniko. Atejo tu kalo. Alo. Ah, ah, mokure aivumilia. Ah, mokure. Ang'ae nemeeta ng'otonye? Tapala. Tapala nchooki alo. Amu iyie ng'ura ele kera. Nejo apa natoiwuo. Amu ng'ura nkera inonok amu atejo mokure ake. Mokure. Enchooki alo. Enchooki alo. Enchooki amu. Nanu apa kaanyor mama. Iyie apa ele loyewuo alej enkang ang. Naa amu kaloito. Naa amu kaloito. Enchooki taata. Enchooki alo. Etakigusa kuna kituak taata nejo oltung'ani kaloito enetii mama, enetii mama. Ang'ae lemeeta ng'otonye? Ang'ae nemeeta ng'otonye? Enchooki alo. Enchooki alo. Shie. Meeta ake isile Taata nipido enkitoak ale netiu ena ale netiu ena. Mbung'ai enkerai inono. Emeyia tapala iyie ewueji teng'ang'a. Kana nanu toiwuo nena kera. Iyie iyie toiwuo kanaa likae. Iro naiboki olonyanya naroku. Kaba makaitende lapa pepuku teng'ang'a. Ale netii mama ale netii mama ale Ng'ura netii mama. nkejek enyenak Ai, meeta aishopo enkila. Meeta nkera ainei inkilani. Kaata nanu o nanu. Iyata dii inkilani. Chooki so. Era najo siyie kata keiu nikijing.